Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji toh ekdum khushi, notun sal etu la nam para etu Naga manu sob ke etu salam kuri ase. Sob manu bi Naga manu etu notun sal etu rukhi nishina moikhan etia 2024 etu log pai loise. Isor morom para moikhan etu notun sal etu moikhan log pai kena ase. Etu para Isor ke thanks aru etu koi ase. Moikhan etu 2024 etu sal toh ekta Naga manu nimite fruitful years moikhan etu ekta kuribo lagi ase. Moikhan 75, 6 years etu khan toh moikhan Naga manu nimite iman bhal sal etu kobo napara hoi jaise. Hoile bi 2024 etu para shuru kuri kena moikhan laga etu destination etu punchibo lagi ase. Moikhan bishi sal Naga manu dukh pai kena ahi jaise. Hoile bi 2024 etu laga sal para shuru kuri kena moikhan age jabo lagi ase. Naga manu sob manu bi galti hoi kena aha manu ase. Kile mane Naga manu tu pap manu ase. Ekjun bi moi galti kura nai, etu tu nai. Etu nishina etia Naga manu laga underground root khan sob root bi galti hoise. Etu para etu sal para Naga manu alag alag thaka khan ekta table te ahi kena ekjun ekjun logote maaf manibi aro ekjun ekjun ke maaf dibi. Hoile toh moikhan age jabo paribo, moi etu bhabi ase. Ekjun ekjun ke maaf nadia tak toh aro galti hoa manu etu manu logote ahi kena maaf manibo lage. Galti hoa manu he ahi kena manu logote maaf namanile etu bi thik nahoa laga moikhan etu bi dikhibo parise. Etu para etu underground te thaka manu khan, group alag alag thaka khan, moikhan nijor laga mon te realize kuri kena ekjun ekjun logote ahi kena etu maaf mani lobi hoi kena moi etu ekta earnest request moi kuri ase. Moikhan etu ekta unite nakura tak toh, moikhan laga bitor te peace nakura tak toh, moikhan laga goal etu ketia bi napabo. Moikhan toh pabole toh right ase. Hoile bi moikhan bitor te mon namilile kinaka pabo? Etu para Naga manu khan, leaders khan, underground leaders khan, apuni khan bi ekta realize kuribi. Apuni khan hosa para Naga manu freedom kuri dibo mon hoile, apuni khan mon milai lobo lagi ase. Gone is gone. Ja khan tu jaise aro ahibole naparibo. Etu para aha laga etu khan he rukhibo lagi jai. Tate he, tate etu khan nimite he moikhan kam kuribo lagi jai. Generation nimite he moikhan etu kam kuribo lagi jai. O Naga manu, moikhan etia saise hoile, manu ke maaf kuri dibole napare laga. Aro manu logote maaf manibole sorom kha laga. Aro manibole mon nai. Moi he right ase. Moi he right ase. Sob bi ena thaki ase. Hoile bi hosa tu kontu ase? Naga manu etia bi jani ase. Hoile bi kobole mon nai. Kobole bhoi hoi jai. Eneka hoi jai. Hoile bi moikhan etia etu hosa tu ki ase kobole bhoi laga, kobole mon nathaka laga, etu time nahoa hoise. Etia nakole moikhan ketia kobo? Etia moikhan hosa tu kontu ase? Moikhan kote para shuru kurise? Kon galti ase, kon right ase? Etu khan nakole moikhan eneka hi lifetime jai jabo. Moi laga viewers bishi manu bi moi ke eneka past histories khan na olabi koi. Hoile bi etu na olaise hoile manu khan kinaka janibo? Etu enaka ase, enaka ase na koile manu khan kinaka etu hosa ase, kuntu hosa ase etu bujibo paribo? Etu para moi etu ekta kobole mon thaka toh past histories khan bi olop koi kena dekhai di kena manu ke choose kuribole dibo lagi ase. Kuntu right ase, kuntu hosa ase, etu na koi kena ekta kuribi, ekta kuribi koile bi manu khan reason najanile toh kinaka ahi kena etu reason tu bujibo paribo? Etia moi example ekta kobo. Etu bishi manu bi Jisu Krista ke biswas kuribi, biswas kuribi hoi kena koi thakile bi manu khan etu biswas nakuribo. Jisu Krista toh enaka ase, manu ke save kuri dia laga, manu ke bachai dia laga, apuni pap kurile bi apuni laga pap khan khemai kuri dia laga Isor ase. Enaka alag alag tai laga bhal, tai bhal kam kura, etu khan nakoile kun manu bi biswas nakuribo toh. Etu nishina enaka hobo lage, enaka ase, enaka ase. Past histories khan koi kena kun galti ase, kun right ase, etu khan manu logote nakoile kinaka hosa janibo? Moi etu bhabi kena moi etu koi ase, moi kun laga dukh ke bi etu hurt kuribole moi etu kura laga nohoi. Hoile bi hosa toh ki ase, etu Naga manu ke dekhai dibo. Etu nimite he moi etu past life histories khan bi moi koa laga he ase. Etu para morom para viewers khan, apuni khan etu tate moi past histories khan koa time te morom para etu misunderstand nathakibo lage. Moi etu kuntu hosa ase, moi tate he koi ase. Bishi manu bi moi ke NNC laga stand te thaki ase, ena bi koi. Hoile bi moi tu etu bi nohoi, kon ke bi link kura etu bi nohoi. Hoile bi moi laga nijor laga mon te he etu moi koa laga he ase. Moi NSCN ke, NNC ke, alag alag ABC, etu khan kon ke bi moi link kuri na koa laga etu bi nohoi, etu bujibo lage. Hoile bi nijor laga mon te he Naga manu ekta kuribo lage, kon hosa ase etu janibo lage. Etu nimite he moi koa laga ekta he ase. Aru etia Naga manu laga bitor te underground khan sabi kiman ta ase, moi etia tat bi najane. 16 ase, 17 ase, ena koi. Variant alag alag bishi hoi jaise Naga manu laga faction. Coronavirus etu variant ola nishina bishi hoi jaise. Kuntu kuntu ase, kuntu kuntu ase, bujibole napara hoi jaise. Etu para Naga manu, moikhan deri nahoa age para moikhan ekta kuribo lagi ase. Moikhan enaka phati na thaka, moikhan etia main kuribole time hoi ja ase. Etu para moi etu, moi toh bhal manu ase etu bi nohoi. Hoile bi moi sorom nahoi kena, moi laga education toh bhal manu etu bi nohoi. Hoile bi moi sorom nahoi kena Naga manu logote hosa toh ki ase, aru Naga manu ke unite kuri dibo, moi etu bhabi kena ahi ase. Etu para viewers khan, Naga manu khan, morom para moi koa laga etu misunderstanding nathaki kena, apuni khan bi etu ekta bhabi kena, ami ke bi support kuribi hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Aru moi last te koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Moi etu tu promote kuri kena jai thakibo. Kile mane moi nijor laga eyes, nijor laga soku para moi dikhi kena moi aha para, etu tu ji hoile bi ek din nahole ek din kon manu apuni laga kotha kobole napare. Apuni ek din nahole ek din ekta problem face hobo hobo, moi etu dikhi ase. Kile mane ajikali world te sabi, poila etu moikhan forefathers khan laga alag alag cultures khan sabi. poila laga khan etia jama kuri kena aha ase. Aru folk tales etu khan hobi, past histories khan hobi, etia world te etu khan sob jama kuri kena jai ase. Etu para etu nijor laga kotha etu apuni preserve kuri kena kobo pari kena thakibo lagi ase. Nahole ek din apuni ke sorong khilabole chance bishi ase. Aru apuni opportunity bhal khan ahile bi etu khan apuni ke nadia laga time bi ahi jabo. Etu para Naga manu, baba ama khan, apuni khan ghor te apuni laga kotha etu apuni laga bacha ke etu sikhai dibo lagi ase. Deri nahoa age para, apuni question mark nakha age para apuni etu sikhai dibo lagi ase. Nahole ek din nahole ek din apuni laga bacha apuni ke bishi bia pabo. Apuni ke question kuribo, kile moikhan laga kotha ami khan ke sikhai dia nai? Ekta big question, apuni question mark bukhi kena jabo de. Hoi kena moi aji etu koi ase. Moi aji yate para charibo. Sob manu bi 2024 etu ekta fruitful year. Sob manu nimite ekta bhal khushi laga sal etu thakibi hoi kena moi etu koi ase. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.